Mark sut Kipana Thupha bung 14. Houlamkai hon Jesu tha ding agon u. Chang 1. Chuin nini jou chun kalchuh kut le cholso lou changlhah kut aumin, thempu pipu ho le danthu sun hon doha bola matna tha theina ding jeh ahol hol un. Chang 2. Ijeh inem itile kut sung chun hida hen, achuti loule mi jalah a thunoh um gen inte, atiuvin ahi. Bethany khoa Jesu thao kin u. Chang 3. Bethany a Simon miphahpa in a, aman ankong aum pet in, numei khat in songval bom in nat thao namtui theng man tamtah ahin choijin, abom chu asukeh in alu a, asunglhan ahi. Chang 4. Ahin, alah uva akimkhat chun amaho le amaho akihouvun, lungnommo tah in, ibola thao hitia amoh suhmang jing hitam? Chang 5. Ijeh inem itile hiche thao kijoh hen hile dangka 150 kikhong dinga, chutile asum chu mivaicha genthei ho peh thei ahin, atiuvin aphun tauvin ahi. Chang 6. Ahin Jesun, amanu chu limsah hih un. Amanu chu ibola nasuh lunggim u ham? Keima a hi thil phatah abol ahi. Chang 7. Ijeh inem itile mivaicha genthei te nakom uva aum jing nauve. Nagot lai chan uva nanghon nahu thei dingu ahi. Kei bou nangho koma um jinga kahipoi. Chang 8. Amanu hin abol thei chan abol ahi. Kalong hi vui dinga chu ihung nu masa ahi. Chang 9. Ahin keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve. Vannoi leiset gam pumpia kipana thupha kihillhangna channa hiche numeinu thilbol jong hi amanu hetjingna a kiseipeh dingu ahi, ati. Jesu johmang ding Judas anop. Chang 10. Chuin Judas Iskariot 12 lah a mi khat chun Jesu chu amaho matsah theinan thempu pipu ho henga agachen. 11. Chuin amaho chun ahetphah un akipah un, ama chu sum peh dingin atep tauvin ahi. Chuin aman ama chu pehdoh a matsah theina agom kom ahol tan ahi. Jesun aseijuite toh kalchuh kut an aneh khom. 12. Chule cholso lou changlhah kut ni masa kalchuh kut a kelngoi atha niuvin aseijuiten ajah a, kalchuh kut naneh theina dinga hoi koma gago leuveng nalung ham, atiuvin ahi. 13. Chuin aman aseijuite mi ni asolin ajah lhon a, khopi sunga khun chelut lhonin, chule tuibelpua mi khat nato lhon ding ahi. Ama chu jui lhonin. 14. Alutna in a inneipa jah a chun, houhilin kaseijuite toh kalchuh kut kanehna ding ka indan chu hoilai ham, ati, gati lhonin. 15. Chule amatah in indan chungnung lentah gutsadim le phasadim khat ana vetsah lhon ding ahi. Hikoma chun ineh dingu ana go lhon tan, ati. 16. Chuin seijui mite ni chu apotdoh lhonin, khopi sunga alut lhonin, ajah lhon a asei bangbang chun agatoh lhonin, kalchuh kut chu agago lhon tan ahi. 17. Chuin nilhah ahi phatnin 12 ho chutoh ahungin. 18. Chuin atou uva an aneh laitah un Jesun ajah uva, tahbeh a kasei ahi, nalah uva khat kanehkhompi tah hin eipedoh a eimatsah ding ahi, ati. 19. Chuin alungkham pan tauvin khat in, kei kahim, tin aban banin adong tauvin ahi. 20. Chuin aman ajah uva, 12 lah a khat tua lhenga kasohkhompi hi ahi. 21. Mihem Chapa achonchan ding thu kisun bangtah a che ding mong ahi. Ahivangin Mihem Chapa pedoh a matsah ding pa chu o he, adana e. Ama chu apen a peng lou hile ama dinga phajo ta ding ahi, ati. Pakai anjon kiphudoh. 22. Chuin an aneh laitah un Jesun changlhah alan phatthei aboh jouvin aheh balbalin amaho chu apen ajah uva, kilah un, hiche hi katahsa ahi, ati. 23. Chuin khon alan athangvah jouvin amaho chu apen, Chutichun abonchauvin adonsoh kei tauvin ahi. 24. Chuin aman ajah uva, Hiche hi mi tamtah dinga kisodoh kitepna kathisan ahi. 25. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, keiman Pathen gamsunga athah kadon ni ahung lhun kahsea, lengpiga twi hi kadon lou ding ahitai, ati. 26. Chuin amahon la asah jouvun apotdoh un Olive mol lama ache tauvin ahi. Peter in Jesu aseilep ding Jesun asei masa. 27. Chuin Jesun ajah uva, Nangho nabonchauva lungthoi sohkei ding nahiuve. Ijeh inem itile, keiman kelngoi chingpa kavoh lhu ding ahi. Chutengle akelngoite chu chehgam ding ahi, tin akisun e. 28. Ahivangin kathodoh nungle Galilee gam lama namasang sang uva kache ding ahi, ati. 29. Ahin Peter in ajah a, Abonchauvin lungthoi jongleu, kei vang lungthoi pong kate, ati. 30. Chuin Jesun ajah a, Tahbeh a kaseipeh nahi, nangman tunia tujan matah a hi a nivei akhon kah a thumvei neiseilep ding ahi, ati. 31. Peter vang chun, Nangma toh thitha tei ding mong kahile, keiman nangma seilep hih hel ing kate, ati chang khenin, chule abonchauvin achuti tisap cheh un ahi. Jesu Gethsemane hon sunga atao. 32. Chuin Gethsemane atiu muna chun ahungin, chuin aman aseijuite jah a, Keima katao sungsen nangho hikoma hin ana tou jingun, ati. 33. Chuin Peter le Jacob chule John hicheng chu apuijin, chuin kidang asah behseh jengin, hal lunghemin alunghem pan tan ahi. 34. Chuin amaho jah a, Thina khop helin kalung ahesoh behseh jeng tai. Hikoma hin umun lang kiging jingun, ati. 35. Chuin amasang lama phabep khat ache chonin, tola akhupbon alhun, ahitheile hiche phat chu ama a kona akitolmang theina dingin ataovin. 36. Abba, kapa, ijakai nabol thei ahi, hiche khon hi kakoma konin chonmangin, ahivangin keima thu hilouvin nangma thu thu hijo hen, ati. 37. Chuin ahung le khatte ho chu a imut lhu u ahung toh in, Peter jah a, Simon, na imut hitam? Nidan khat jeng jong kiginga um jou lou nahim? 38. Lhepna nalhah louna dingun kigingun, taovun, lhagao vangin agonan tahsan ajo lou ahi, ati. 39. Chuin achemang kit in ataovin, asei ngai bangman aseijin ahi. 40. Chuin ahung kit in ahile, amaho chu ana imut lhu u ahung toh in, a imut soh behseh jeh un adonbut jeh ahe tapouve. 41. Chuin thumvei channa a ahungin ajah uva, Tun imuvin lang, kitha ol tauvin, aphaset tai, phat alhing tai. Veuvin, Mihem Chapa hi michonsete khut a kipedoh ahitai. 42. Kipat un, che tau hite, veuvin, eipedoh pa ahung naitai, ati. Jesu ajoh u, chule amat u. 43. Chuin hichu asei nalaijin, 12 lah a Judas chu thempu pipu ho le danthu sun ho chule upate koma kona chemjam le moltum hin thoh a hung kon ho mihonpi chutoh ahung kilhonin ahung paitan ahi. 44. Ama pedoh a pangpa chun melchihna ahil masan, Kachop penpen chu ama ahi. Manun lang kitup keichan puimang tauvin, ati ahi. 45. Chuin ahung lhunin ama ajon pai jenin, Rabbi, atin achop chuhchuh tan ahi. 46. Amahon akhut alhauvin aman tauvin ahi. 47. Akoma ding ho khatnin achemjam asatdoh in, thempu chungnung sohpa asat jeng le abilkol langkhat asat lhan ahi. 48. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, Gucha michom man dinga kon banga chemjam le moltum thoh a keima man dinga nahung kon u ham? 49. Niseh in houin a i-um khom un thu kahil jin, chulai jin lah neiman pouvin ahi. Amavang Pathen lekhabu a thu guilhunna ahi ti ahi, ati. 50. Chutah chun aloi chengsen ama adalhauvin ajam gam tauvin ahi. Gollhang jammangpa. 51. Gollhang khat vangin tupat pon khatseh akisil a, ama chu ajui ahin. 52. Ama chun amanun ahile, aman aponsil chu akhut uva adalhan, asagop keuvin ajammang tai. Houlamkaiho angsunga Jesu. 53. Chuin Jesu chu thempu chungnung henga akaiyun, chule ama chutoh thempu pipui chengse le vaipo upaho, chule danthu sunho ahung kikhomun ahi. 54. Peter in galkanga ajuipeh in, thempu chungnung inpi leitol sungnung geijin ajuilut peh in, chua chun sottol ho lah a atouvin mei a-oijin ahi. 55. Chuin thempu pipui ho le vaipo ho loi chengsen Jesu chu tha theina ding achunga ahehsetnan hettohsah aholun amu jou pouvin ahi. 56. Mi tamtah in jouthun ahehseuvin, ahivangin aseiyu akitoh tapon ahi. 57. Chuin mi phabep khat akipatdoh un jouthun ahehseuvin. 58. Ama hin hiche khutna kisa houin theng hi suseng ting, ni thum sungin khutna sahlou achom khat kasahdoh kit ding ahi, ati kajauve, atiuvin ahi. 59. Ahivangin hiche jong chun akitoh kit pouvin ahi. 60. Chuphatnin thempu chungnung chu alah uva adingdoh in, Jesu chu adongin, nadonbut lou ding ham? Hitehon nahehsetna a thu aseiyu hi ipi ham, ati. 61. Ahivangin aman donbut louhelin thipbeh in aumin ahi. Thempu chungnung chun adong kit in ajah a, Nangma nunnom chapa Christa chu nahim? ati. 62. Chuin aman, Kahi, chule nanghon Mihem Chapa hi thilbol thei jet lama atou le van mei lah a ahung namu dingu ahi nalaije, ati. 63. Chuphatnin thempu chungnung chun apon abot eh in, Thu hettohsah dang iding iti tah dingu ham? 64. Pathen ataitomna chu najatauvin ahi. Nanghon iti nagel uvem? ati. Chuphatnin abonchauvin athina theijin athemmosah tauvin ahi. 65. Abangin achil aset khumun, chule amai atomun, achumun, Gaovin lang seijin, atiuvin ahipan tauve. Chule sottol le ho ma chun alauvin angeiphe abengun ahi. Peter in Jesu aseilep. 66. Chuin Peter noilama leitola aumpet in thempu chungnung sohnu ho khat ahungin ahile. 67. Peter in mei ana oi chu amun, amanu chun aven ajah a, Nang jong Nazareth Jesu toh kiloi nahi, ati. 68. Ahinla aman aseilep in, Kahepoi, chule nasei jong chu kahepoi, atitai. Chuin tol maiya apotdoh in ahile, ahcha akhong tai. 69. Chuin sohnu chun amun akoma ding ho jah a chun, Hichepa hi amaho lah a khat ahi, atipan kit tan ahi. 70. Aniveina in aseilep kit leuvin, chujou phabep in akoma ding ho chun Peter jah a, Amaho lah a khat mongmong nahi, ijeh inem itile Galilee mi nahi hi, atiuve. 71. Ahivangin aman kigaosap le kihahsel athon, Keiman naseipau chu kahephapoi, atitai. 72. Chupettah chun aniveina in ah akhong paitan ahi. Chuphat in Jesun, Ah nivei akhon kah a thumvei neiseilep ding ahi, atia ajah a asei chu Peter in ageldoh in, athu ageltoh in, chuin hakan akaptan ahi. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.